Kapitang Inteng! Tuyeng! Umay ka man ditoy! Nay, apay manan aya. Inananom da ito'y radyaw. Saan mo nga gunay? Nagdengagak laang mat iti drama. Pinirdim sa amin tayo. Uray agrarigla ko ma, awanay. Ay katawan bateryanan igatangam iti baro a baterya. Kahit siyak maninti gumatan. Tunggal maibos ti baterya na, siya latan ti kanayon na gumatgatag. Si kagayam taday gatang na. Ay naumakon. Noda ko matibi dito'y balay. Bateryan to pa'y awan may gatang mo. Day tanto laki din tibay. Ay, panunod ka man mo tuyang. Nukasan nuta makagatang iti tibay. Saki da, hindi pagpanunutam. Kiwi na. Kasi ka tinalay nga, panpanunod. Ala, at panunod ka. Rugi amag. Marikwanang, anya ti problema ni Marituyang. Tanakapanimid mo't di taigid ti tersenam. Jakman amukan kwa na mare, do anya launa yan ti pampanunutan na. Ay damagak man. Marituyang, adan samot problema. Ay, adda nga road maray. Kat ibagamon bareng matulungan da ka. Matulungan da nga ta. Bareng matulungan da ka. Saan ka di adagiti agkukumare? Katrumbang agtitinulong. Ay, sabagay mutkit di Sapay ko mga raw ta matulungan dak. Ay, amuyo ko kumaray. Problema. No kasano kami amaadaan iti tibay ken ni badungkaw. Na, uray matday ta uray la naggidan kayo ang nagkatawa. Ay. Kunak man no matulungan da. Siyak to, bay katawan tibik. Matulungan ka kidain. Maray, saan mon nga arapaapon ang maadaan iti TV? Tauray da kami kan inteng, awan mat TV may. Kaya't mingarod kin ni badungkaw ti maadaan iti tibay. Adda kwartam. Kano nangina ita ti tibay. Awang ngarod maray. No kasta, saan mon nga arapaapon ang maadaan iti TV? Ta saan na mapasamak day ta? Kas karina aya ti maadaan iti TV ita apanawaw. Sige, lumaban ka. Kalaban ng dagiti kontrabida. Ganyan, laban. Hanggang! Hanggang! Don't disturb me. Agbuy-buya Agbuy-buya kay tiyan niya. Iti TV Anya ngay kumati buyaek. Awan mo't makita ka TV dito'y sa halas yaw. Pada. Data kay ni. Da iti sangwanan. Nagdakkel a TV. Awan, Anggal. Adda nga rod. Dito'y panunot ko. Iso nga aglisi kakit di tani madamati laban da. Aksyon pa iti buy-buyaek iti panunot ko. Sige, aglaban kayo. Yay. Anya ti mapasapasama kini Anggal, antay. Ne, apay aya. Nakitak dito sa halas. Kuna nang agbuy-buya iti TV. Idinto tawan mat TV yaw. Ay na, bay amon no kastana. Agim imagine nga da TV di tasalas. Simut ni Anggal kuno kasta. Ay, anya nga ti maaramida, kwarog. Kat awan mo't nga ro ti maigatang iti TV. Pare, nabuyam ka di jet pelikula idirabi iti TV. Naglaing jibida niya. Danog iti nagsasarunog. Kuna na. Hindi ko kinugtaran naman. Kuna na. Ay, natumba adagos di kalaban na. Ape, amo maya nga da TV may pare. Ay, awan aya. Awan. Awan igatang may kanituyang ka. Nakapoy kayo. Di TV makit kastoy. Hop! Ay, nagdakil mo dun pare. Pero may mati pa nangiyokran mo na kita imam. Kuraya lang na iwanan. Kasta nga ron kadakkel di TV mi. Kaslamutin pagsinyan pare. Dakdakkel pa ya. Yagasin man. Ay, jak amo no kaano kaminto mo ta makagatan kanituyang ko iti TV may. Ay, awan. Ay, marami dito balay.
Awan radyo pagdenggan. Awan TV pagbuyan. Ayun na yan. Kanya tiraramidin na tayo tuyang. Hoy, tuyang! Dandanin ba daw? Dandanitan maadaan iti TV. Kasano dandanay? Dandanin malpas na iti pampanunutag. No kasanuta maadaan iti TV. Narugyakon ka. Kaya't mo asawain talagang agpampanunot ka. Kay kunang mga panunuta. Sige nga rin. Lipasam lang dahil pampanunutay. Pangam niya. Siguradwang mamaadaan-tan iti TV ta. Siguradon dayto ba daw? Siguradaw. Saan mo't nga imbay nagpanimid dito isang wanan ti Tersenam ni Marituyang ita? Ay, kat kinatawaan tagayam. Makapakatawa mo't nga minjay kunana. Akayat na amaadaan iti TV. Nasaktan siguro at iriknana. Ay, siguro. Ay, kat no nagngin at iti TV. Kisumat. Imbagak kan ni Inteng nga iti uray kaano man saan kami amadaan iti TV. Iso aday jay, itilaengan imahinasyon na ti pagbuybuyaan na iti TV. Naglaing man ni Kapitan no maaramid na ti kasta. Kabailan na, Mare. Awan nga ron maigatang iti TV. Agpahili ka na natuyang. Wan kwaraw. Mapanak man mga la iti TV may kinebadong ka. Tibay. Ito igatang yung ititibay. Na, apay nga katawa ka akastangay kwaraw. Kat no nagngina titibay. Ay, amin kayo katawaan da. Kunayo siguro ajak kabailan ti mga la iti TV. Awan da kas na ti agarapaap. Mala, itulod na kun ijay ilay apangalaak iti TV. Talaga napigsa ti pakinakam mo Ayun sige. Aglugan kan. Inteng! Ay, Inteng, lukatan man dyan daw. Adag tok-tok-tok. Amo magbuy-buya. Nagsadot kalakit din aya. Para manglukat laang itiri daw. Ay, siyak man laang ti mangilukat. Maray, ni parinting ay. Kwa. Ay, adak dito sa salas. Umay ka dito. Sige, umunag ka, pare. Umaya mo makibuya, Maray. Kita pare. Nagdakkel nga ulag dito. Ulag. Ayan na ti ulag. Dita TV. Kita Awan mo ti makita ka TV, Maray. Nalipatak ana ibagakan ka. Asyak la ti makakita iti TV mi. Ipanpanakil mo, nagdakkel di TV. Awan mo makita. Ay, pasensya kan pare badong. Kinapudno na, awan igatang mi iti TV. Pudno ti imbaga ni Inteng. Iti panunot na laeng ti ibagbaga na adakkel a TV. Ay, kung naklaki no po nun, umaya ko mamakibuya. Day tanggil yun. Umasidigan iti dakkel nga ulag. Aglaban da. Iyay. Badang! Badang! Apay nga itakalaing. Kunam nga gudong ka, ang nagmalmalam ka mo ijayan. Adan TV ta badang. Kitaang! Iso dahi ta nakalugan di ta nagdakil atrak. Un, umay da i-deliver. Adan TV ta! Yes! Adan TV bay! Ay, agure ka tuyang. Kasano ka dakil dahi ta TV bay? Dakdakkel ngam dayto balay ta! Ay, nagdakilan. Yahoo! Yes! Ay, yes lata. Adan pagbuyan ta. Kimita amin ang nakaruba. Ay, nasayat may. Pati kumaadag iti kukumare kat makita da nga adan TV ta. Ay, tuyang. Nangalami iti pinanggatang mo iti tibay. Ay, pinanunot ko no kasanaw badong. Ay, naglaing ka na talaga tuyang may lab. Ay damaray. Inaribongbongan dagiti tattao di nagdakkel at TV damari to yang kanikabadong. Talaga adakkel, Mare. Wag, kano sa nga pulo alalaki tinang bagkat. Ay, una yan. Talaga ang nagdakkel.
dakkel no kasta. Dandanisan nga imanay di tari daw ti balay da. Ay, ti dakkel aburbur siya. No nangalaan ni Marito yang iti kwarta a pinaggatang da iti dayjay ative. Sigurado ang nangina da di ativi tadakkel. Ay, sigurado Damagag tuman kan ni Marito yang no kasano na ginatang dayjay atibe. Ay, mangmangag mo dayjay. Kanangkain, mangmangig ka, nagpigsa. Agap-gapon sa iti balay da pare ba daw? Kabarang-barang namin di TV da. Ay! Dakal. Gimatang da talaga. Unanggal. Sa bagay, dakkel matitibik dito balay. Awan mag, panunot mo lang magday ta. Bagkada pare ba dong ta ada nagatang dan atibi? Nagpigsang kail. Ibaga mama ta sanda pigsaan, ta makadisturbaw. Jak mangeg jay ibagbaga jay gumatang tanapig sa tibulyom jay tibiyaw maray. Nay, basol ko pa, no di mo mangal. Pakapsutan nyo matibulyom jay tibiyo Sana gaputa ka barbaro kat pigsaan nyo matitikas tauna yan. Di yung pa'y kayat. San kayo man ang makabuya, makadingag kayo man. Amo may nga adan tibiyaw. Iswasaan na masapol nga ipasikat yaw. Kasano, awan pulos bibiliban nyo kanya kitay. Katawaan dakpay, idiimbagak akayat mitimadan ititiray. Kanya nga ita, katawaan dak kadilatak. Makitam ayang agkat-katawa Nasaya at nukasta. Ay, pakapsutam jay tibiyaw maray. Agtulang kami amin no napigsa tibulyom na. Kasla pagsinyan. Sino di mawagkan ka nagbayag akinasaritam? Ay, jay man nagutangan ni Marito yang iti TV da. Na, anya? Da kami gayam ti contact reference na. Ay, delikado kayo no kasta? Kas kada co-maker. Ay, kasano no sana makabayad? Di da kayo tiyagbayad. Ay, day tangarod kat. Ay, sana mabalain. Ay. Pangalaak nga iti pagbayad ko. Ay, inutang nagayam ti TV da. Sapay kastala unay ti panangipasikat na. Ay, utang gayam. Ti dakas, kainraman na kaya. Ay. Syakla nga taaya ti inraman na. Ket si kagayam ti kumari na. Hindi nga ta kumari mi akuhanang. Mabalin nga inraman na Ay, sos, delikado kami no kasta. Ay, basta didak iramraman, tanalinis tinagan ko, kas kapitan ti kabildatan. Awan mabalin amang perdi iti reputasyon ko. Anggal! Na. Anggal! Apay! Kunak nga jay kalabarangay hol. Ay, abanak lang no adamang biro kanyak. Isong arod nga umay kayaban. Ay, dinamag mo kumaano, taon no saan day tamang birbiro. Umay ka no agsingair. Ha! Ne, nakautangam, intay. Diyak mo? Uray siyak kapitan. Kat umay daksing-singiran iti utang ni Marito yang atibe. Apay nga inramraman na tayo mo day jay amarituyang. Ay, makaong taksan, kapitan. Ah. Mapan kun sa sugudan day jay ako marimay. Ay, no. Akalma kala kagawan. Wan angam apay nga iraman da tayo iti utang da. Ay, nasken akasaritak iti nasaya at ni Marituyang. Kasaritan pa'y lang itinasayat. Ha? Agpipinongot tayo kiday. Ay, sana. Apay nga agpipinungot tayo. Ay, agpipinungot kayo. Sana makipinungot kagawan. Kasaritak pa'y ni Marituyang. Bakapsutan dati bulyon da ito TV tuyan. Nagko napakapsutam, pigsam kit di atap numangda, uray di ta kabangibang abarangay. Tapno manggag na jaga ayab di tarwar. Adaya! Ano tuyan? Tada ba daw? Dako nagtumay. Ikwarong man. Abay nga ta. Di na kunaan nga umay makibuyay titibay. Tinasaya ating kakasarita. Mayat ti buboya, ibaw na kiday. Sikan ati mapan makisarita. Apay kwarag. Ina na tuyan. Papayaban day di barangay haul. Kasarita ka nun ni Uncle ka. Nay, adda basol na.
Ada, pinagbalin na kami mat ako maker na iti inutang na tibay. Ay, kastaya. Ay, aguray ka. Tayo na kaya ba? Kita man, tiro pa dagita nakaaribungbungken ka iti inaramid mo. Pinagbalin mo ako maker iti utang mo. Ay, nakapitan. Abaya kasta ti panagkita da kanyak. Kas dalamat ngumer-nger-nger alyaw. Talaga ang makaungot kami, iti inaramid mo. No. Saan? Agtal na kayo, kwaraw. Kan kagawat ko anak. Saan ang maala iti pudot ti ulo dito'y. Kasarita tayo iti nasayat ni Marituyan. Ta amok adenggen na tayo. Katuan mo't nga main. Ibagamot asa andak akos ko sila pan kapitan. Kas lamo langal ngalun dakon asi bebiyang. Sungarod Mari. Tapnusan kami ang makaungot kan ka. Bayadam adya utang mo. Isanda kaming eramraman na. Alawunan. Bayad akon kapitan. Didaklaguraan. Ibagam asardengan dakaon. Sige. Sardengan yon ako sila pa ni Marituyan. Tuyeng! Umay ka man din ay! No agayab ka. Kas kalasig siguro. Ayan na dyan, TV. Insoblikon. Sabi nga sublime. Awan gayang pagbayad ta. Dahil ta tinapanunot ko awagas. Tapno sa andak nga may singiron dagiti nakautanga. No kasta, awanan ti pagbuyan ta. Ay katawanan na. Ay, tuladag langan ni kumpare nga tay. Agbuyay ti panunod na. May mayatan ti kasjay. Tapno menos gastaws iti kuryentay. Ay na toyang. Awan dakas na iti hulugan at TV. Basta lakit adda pagbayad mo. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Pugley. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangay. Ay namare. Makapakatawa launay dito yung pakitam kanyak abidyo. Kunak ka nagkatawa ka. Ay, sa anak ama nagkatawa. Ngamday tayong pakitam abidyo ti talaga akinatawaak. Ipakita manengkeng ka. Wen mare. Hindi katawan nga kumay. Umay ka, kwaro. Takita day ti katawaan mi avidaw. Ewan, kita matap nagkatawa ka mag. Jak pulos nagkatkatawa ita alawas. Gapo iti kakaasikaso kini Uncle Inteng. Ay kita day ti video atap no aglek ka magta. Ipakita man kan kwa na mare. Kita maun. Kita man. Kunakun ka. Anya, naikatan ti stress yaw. Ay, una hindi tabi, Jaw. Tunggal makita da ita abidyo. Kat talaga nga agkatawa ah. Ibaon ka lagi matang ijetirsi na iti asit ko araw. Nagbayag ka! Kasanaw kat ada impakita ni Nana Tuyang kada kami abijaw. Makapakatawa. Ha! Kit manungay nga oras ang nagkatkatawa kayaw. Ay, ipakita ba't kang katap no agkatawa ka mga itangkail. Jak man lang makakatkatawa apulos. Impasa kanyak ni Nana Tuyang. Mabit lang nga ipakita. Saanan, sayang ti oras. Asinam kit din jay lut-lut wa mapinanawam. Aw, buyam dito abidyo ang kail. Buya ak man ngagpaiso. Ha!
Makapakatawa nga agpaiso. Tumot kan ka. Kaya't ko tagkatawa. Agam, iton madamdaman ton, ti panagkatawak ta mabisina kon. Ha? Ingkaki di agluto pa'y. Ay, wanang ka. Nakita mi mat akatawa kayo akatawa jay Teresina ni nanakwanang nanatuyang. Ay, wag. Ang dagayang video, akinat katawaan, may. Ha? Ay, mabalin ka diya buyak mat eta abidya. Tapno at katawa may. Day tao. Puya, Ha? Ay na. Nakakatkatawa talaga. Mustam, nagawid ako. Ha? Ay, ipasa mamat dito yung silpong ko. Tapno at damat katkatawan, may kabayatan ti panangururay, may iti pasahiros may. Si Mangpatkan ba daw? Ayun na yung tirigat ti panagbiag ay Kasangsangput mo pa ilang, kastanti bagbagang. Ang sinay kapay. makapaliday gayam ti bihag. Ay nasan ka kading aglidliday? Oh my God, aday pabuyakin ka video. Ay, tilay bagbagam mo to yan. Ay sos, no makitam na dya video, sigurado nagkatawa ka. Pag ko na magnay. Nagkatawan to pa'y ni Kumarik Akwanang, pati ni Kwaraw. Kasta unay ngalag na. Ay, awan ganas ko nga katawa ita. Tanapirdi amin nagitimulak ka na teng. Iso nga rod abuya na ito a video, tap nurumag sakti biyag mau. Ay, ayan na. Ahap. Daytaw, buya umaw. Anya ko mati makapakatawa di tangay. Na, saan ka nga katawa? Ay, kasano nga tanagitimbulak ka na tanga na pirday. Nga po ititika gaya. Ang katawa ka mutin na ba daw? Ay, yak kaya tagkatawa. Pilitin na kiday. Apay nga, idakwaraw, kat nakipagkatkatawa damag, idi nakita na dayto abijaw. Si kalaang tisaan na kaya't nagkatawa. Ay, sana makapakatawa na ita. Ang katawa ka, wano saan? Saan? Pilitin na kiday. Pues, nukas nga raw, agloto ka iti kanam. Kaya't mo asawin, saan ka pa yan nakalutaw? Sana nga agluto, aging gasaan ka nga katawa. Ay, di nakpilitin ko naktuya. Pues, no talaga adi mo kaya't nagkatawa, ipabarangay ka. Anya, ipabarangay na kan? Apay, dakala pa ka basulak iti sana pa nagkatawa ya. Mayat no katkatawa tayo niya. Ay, apay nga katawa kayo. Ha? Eh, katkatawaan mi dito yung pasa ni nanatuyang abidyaw. Ha? Ham ka diyang gail. Ay, urajak buya ita, kinatawa akong day tayo balay. Ayun gayam tayong pakita kun kan gail. Itatada tayo dito barangay hall. Sumardeng kay ako manatawa, ah. Apa pagsardengan na kami? Kaya't mi nga rutiyag katawa. Nagragsak to pa, tagkatawa, kapitan. Ibawal ko tagkatawa dito barangay hall. Apa ngay may? Eh, kagawad ko nang. Apay, kapitan. Apay tagkatakatawa kami. Ay na, kapitan. Aging gaita, katkatawak pay lang, deja impasa ni Marito, yang abidyo. Ay, isurat mo dito dakil apapel, bawal tagkatawa dito unag ti barangay hall. Ah, Nangag mo, Chip. Apa ngay mo tangkay? kaya't mo asawan, kapitan. Bawal tagkatawa diti barangay hall. Eh, nalawag tinangagyaw. Wala, nugastati kunam. Kasano nga yan? Bawal gaya man tagkatawa dito yung barangay hall. Kay, ijay tayon ruwar ang agkatawa. Unay ka mo tananggal. Anya nga klase ti lintag ti bawal nga agkatawa iti barangay hall. Eh, kasanaw kat amin sa atawi jayan, kat katawa. Ni sekretary, treasurer, amin akakagawad kat kumanatawa da. Ay, di ka makapagsisyon, katawa da akatawa. Kay, adda nga rod kat katawaan da. Ay, adakan awan, bawal! Kat makipagkatkatawa ka nga minin ah. Na, ibawal ko nga ron. Siyak pa'y timang tubngar. Kasano nga dagiti saan da malabdan ti agkatawa? Agmulta da, 500 ti first offense. Anya?
Second offense ka sa karibaw. Ha? No third, 1-5. Oh. Una yan na nagngina. Ito'y talangin ruar, ti barangay hall nga katawa, Chip. Una na. Agaso nga iti bayadan ta. Numatiliwan data ni Uncle nga katawa di taunay. Na, di matatabanong dito umay. Mapanidya bangkag na data. Da magkukat na perdi amin na mula na. Ay kat ayabanta ah, tapno makipagkatawa ka data. Tataba daw. Dumagas ka pa imiait. Yakayat. Awan oras ka. Umay kan, malipatam ti problema no umay ka ditaw. Yakarod kayat. Di pilitain. Umay mo buyahin dito makapakatawa abijaw. Ay, sana ka makakatkatawa. Nagseryoso ka matlauna yan, tataba daw. Nga raw. Napanmutan. Sana balay. Dua talangin nga katawa. Kinat katawak at talaga dahi abidyo nga impakita medikal man, Maray. Amin tayaw, nagkatawa, maray. Katalaga mat ngamin ang makapakatawa. Ngam ni badungkaw, saan ang nagkatawa? Apay ngay, Problemado nga may. may mayat no problemado. Katawa latta. Di na nga ron kaya't. Oray siyak tupay ka problemado Awan igatang ko itila ko. Ay agkatawa latta. Ay, kauna. Ay, maray. Adda ni Kapitan dita barangay hall. Kaadda apay aya. Mapankuman ireklamo ni badungkaw. Apay, inan ano na ka? Di na nga ron kaya't nagkatawa. Na, Ireklamo man kin ni Kapitan. Sakpay ti unaam nga si Kaswan, Kapitan. Tasaan basta-basta dahi ti ireklamo kan ka. Eh, sana basta-basta? Nadagsun abanag. Ay, na. Makapadanag sa data. Anya data. Ni badungkaw. Sinaktan na ka? Inaperkat na ka? Kedel? Ay, sana mabaling nga ramidan na data. Nadagsen abasol data no saktam ti asawam. Sana kasta, Kapitan. Na. Umay ko ireklamo ni badungkaw. Gaputa di na kaya't nagkatawa. Anyat ko nam? Di na kaya't nagkatawa. Oray pilitag, di nalata kaya't. Data lang, ireklamo mahal. Maruruda gayam. Napakatawak amin nun at tao. Ngam isaw, jak mapakatawa. Ang mga no problemado Ay nakaasimot ni kumpare ka badung. Oray man problemado. Rumbang latang agkatawa. Malata aksunak adagos data imay mo inreklamaw. Ay, agyaman na, Kapitan. Talaga analibtak ka, Kapitan. Ay, aguri ka. Kitakman, katkatawaan nyo abijaw. Kaya't mo magayam tagkatawa, Kapitan. Siyempre naman Aha. Oh, atoy, Kapitan. Dayto. Ha? Makapakatawa! Kunak tumutkan ka. Uray siya, maisurot at manangyag katawa. agkatawa kayo mo dito nagti barangay hall. Umay kamutun, marikwanang. Tapno talo tayo nga ang kakatawa. Ay, jak kaya, tiag multa. Ay, wun gayam. Na, anya nga wun gayam, Kapitan. Kwa, agmulta gayam ti asinuman nga katawa dito unag ti barangay hall. First offense, 500. Anya? Sige, agbayadak. Ay, sos, kasano daytan? Jak matamaw nga dagayam multa tag katawa dito unag ti barangay haul. Oh, papanan nyo nga Chip. Mapang kami kano ide irigasyon. Kami kitain ti padanaw. Kan pasyaran mi ti kataltalunan kan bangkag dito kabildatan. Ay sayang saan ka makapagpasada ita? San bay lang? Sikapay lang ti agpasada, John. Sige Chip, takasimat dagiti agbangbangkag, kan dagiti agtaltalon no awan danumda. Sige nga raw. Agkatawa ka lata, Ang humsaan ka nga agkatawa iti barangay haul, no di mo kaya ti mamulta. Ay, anyat mako na may paray ta adamot tendanom iti irigasyon.
Ay katanyapay nga ti sa bali ang may bagak paray. Nalaos ti panagyaman ko king ka paray. Namuak a problema ti kinaawan ti danom. Wan paray. Isungarod nga uray no pilpilitin na ngagkatawa ni tuyang ka. Kat sa anak lata makakatawa paray. Kat no ibay nakainreklamo ijay barangay hall. Kat daytoy awagas ti napanunot ka tapno matulungan ka. Ay kat ita. Kaya't kaunti agkatawa paray. Kasta, nagkatawa ka. Kat agkatawa ka mga ruti na paray. Ha? Ay, nagkatawa ako ni di last week. Ha? Tuyang! Tuyang! Nay, si Mangput kan ba daw? Naragsakang itan. Tadadanaw, may jerigasyon. Ay, san ka man nga katakatawa? Nay, si kamot ita tinakakusilap. Kasano ajak ang kusilap? Kat awan bagas, awan mantika, awan asain. Awan lamin, nay. Hayawan namin ba daw? Naibos amin noon. Ita, si kamot tinaliday. Kahit naibos nga rin namin noon. Kaya't mo pa ilang katawa. Handa ka ni tao ni Tatersina ni Marikwanag? Ni Marikwanag apayaya. Kahit mapan ka dita mumutayin tikat ko sa wine. Ay, maray! Agsangsangit ka mo. Wan maray, jak makakatawa ita. Uray pilita, kawan lata. Sana kasken ka ngagkat katawa, uray ang may saka. Wan, Maray. Kinapudno na, awan mo tirason nga katawak. Ngam, agkatawak lata, taragragsakag ti bagbagik. Kasano mga may? Awan bagas may, awan asin may. Ay, awan bugoong may. Ay, sos. Makapalwamot tunday tanga imbaga, Maray. Kasano na ito yan, Marikwanag? Ay, siyak manen, ti mapanunot yun. Basta kakastabambanan, siyak latta ti malagip yun. Sige, pautangan kan, Maray. Ay, agyaman ak Marikwanag, agyaman ak unay. Ay, nakurapay lahunay ti panagbiag ka, Maray. Nala, di ka nagsangit. Uray nakurapay tayo laeng. Basta ragragsakan tayo lahat ti magbagi tayo, Maray. Saan na nasaya ti aglidlidan? Uyam ngamin atay video ngayon pabuyam kanyak tapno agkatawa ka, Maray. Ay un Maray. Ay, nana to yang. Gusto ni Nana Juanang. Saan anasaya at taglidlidan? Iso nga imbes nga agsangit ka, umisem ka kiti. Tapno saan ka amay stress. Hala, sige! Dinan, tinagibusan ti sa walipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Ayaman kay, iting kay panagdangan. Oy, badong, agriin kan. Aldawon, ingkag trabahon. Ay, unay kamit na ya. Ring ka rin. Santo pa nagtaraw niya kawitan. Anya saan ang nagtaraog? Kano namin anon ang nagtaraog? Jak pa'y dangag. Oh, denggaw. Saan matakawitan tayo jay? Upa tayo jay. Masapul pa'y ay akawitan ti agtaraog sa kabumangaw. Ituro ko man pa'y. Na, apay, saan ka ama pa nagtrabaho ita? Nauma ako nagtrabaho. Sa mula siya kon.
Si kamutin ah, tiyag trabaho. Maray, umayak man gumatang iti kape kan asukar. Jay kalalakaanan tawan kwarta. Adda ayamot kalakaan. Kat no nangina amin nagagatangan ita. Sang-sanga pulo a pisos mo't ngamin to'y kwarta. Adda ayamot magatang na dayta sa nga pula pisos ita apanawan. Apay, saan mabalin a 5 piso a kapay, kan 5 piso nga asukar. Sa nga kutsarita nga asukar ti magatang na dayta 5 pisos mo, maray. Kan sang kapirit mo't akapay. Ay, unay mo't Ngay, bagbagak lang tipod na. Ay, problemak ita ni Badungkaw. Kasi madot mo't ngaminon nga trabaho. Anya, apay nga main. Apay asim madaut. Diya ka mo maray, itay ririingag, di na kayat ti bumangaw. Iso nga aging ga ita, nakaturog pa'y laang. Nakaturog pa'y laan kat alas 9. Kuna namot asya kanundag trabaho. Anya matang ni Tata Badong ang makisarsarita. Aldawan, awan matlangan. Ibati tang aminin ni Tata Badong. Ket nulakad dagiti babbaraw akas kadataday tawi. Apay ngamin asumurot ket laklakayanan. Kayat nakanungarod ti umubing tirik nana. Isu asumurot kadata. Umubing pailang met aya tirik nana. Ket duduugan metain. Ha? Isunday ta sumungat, Chip. Way, sakta ito'y kwaraw. Na! Nagpurma ka metain, Tata Badong. Brush up ta buhok mo. Sakit, lalat ta jacket mo. Kan uray ta sapatos mo. Lalat mo't lang. Na, inatiw na kaming Tata Badong. Nakachinilas kami lang. Dahil jacket kaw, lalat ti kabalyaw. Dahil mo't sapatos kaw, lalat ti baya. Kunakon kat. Puro lalat. Ibati tan ni Tata Badong. Ha? Apay nga ibati ta? Itarayan tan. Apay nga rin nga ibati ta? Ket natartarakin mo't ngamdata. Ay, kanya kayo ti pagsasaritaan nyo nita. John, tumaray tan. Intangarudan. Nay. Apa nga ating maray kayaw? Di na kibati ah. Sumurot ang kada kayaw. Talo tayaw na babaraw. Nagpartak ta ating maray, Chip. Imposible mo't ano makataray pa lang ni Tata Badong. Saan natan ang masurutan day jay? Sumurot kit dahin ket laklakayanan. Di lamabay na niya, Chip. Kundi sapatos. Idinto tadata, nakachinilas talang. Natartaraki kit din ngam data. Intan ni Jayan dagiti ado a checks. Una, Chip, intan. Nay, ada kayan. Ha? Kunak man mo tumartaray kayo pa ilaig. Tata Badong! Nakatugaw ka mo't di ta igit ti kalsada. Kaslasan ka na bannog. Santa ka may tarayan. Uray no lakaya kaon. Naparpartakak pa ilang at tumaray ngamda kayaw. Chip, nag-nervyos ako umulag dito eh. Nagado ti chicks. Apay kumangat nervyos ka. Umay kakit dahin. Uray si ka. Nag-nervyos kan sa amay. Naglamis mat na itay imam. Kat nagatumot ka ti chicks. Sapay nagpipintas da amin. Umunag tayo na. Kanya nga tararamidin nyo ni Taridaw. Mala, sumaruno kayaw. Ni, imunan nga imunag ni Tata Badong, Chip. Nga raw, nagtuloy din na ito'y alakay. Ni, inasit ka na dagos na giti babae. Kaya gawit tan san. Apay nga gawit ta. Pagpadpada sa mat nagnervyos. Papanan nyo kayo, may kayo na. Agawit kami, Tata Badong. Apay nagawit kayo ngay. Kit nagtutungtungan tayo, maumay tayo nitay. Nervyos kami magtataba daw. Di mi kabaalan. Agkukot ti tumang ko. Iso agawit kami kini Chip. Maray, apay ngay asim madut ni Badong mau. Ay, jakman amukan kwa na, maray. Imbaglakit din tanagagutlap ni Inteng. Ay, Na, no ginagatan laeng, awan makunak ka ni Kapitan. Talaga nagagat. Agasam man, tauray lagrabrabi iji barangay hall. Nangig mo, maray. ay, kuna ni Badungkaw na umakanaw ngagtrab-trabaho.
At dagaya mo't pakaumaan ti tao nga agtrabaho. Kahit anya nga ti aramiden ni badong mo, marituyang. Ay. Tadilang kayat ti agtrabaho. Jak amuman no sa dino ti papapanan na. Takanayon mo't ang nakapurma, nakabangbang lupay ti kastaunay. Ay sos, amangan mo't numapan checks. Ah, Ay wunan niya. Amangan no kastang agpaiso. ay saus, dinar aramiden day ta kukumaray. Ha! Narigat no siyak ti makaungal! Nagpakada kayo kanyak amapan kayo agaram. Apay nga itada kayo mat itan dito'y barangay haul. Kuang amin, Kapitan. Nalpas kayo ka din anagaram. Saan kami ang natuloy ang kail? Na. Ay, apay nga saan? Ag-nervyos kami mat ngamin. Idadda kami ni Ija. Ayan dagiti babalasang. Ha? Ay, agnervyos kayo? Wanang kail. Pero may tinervyos may. Ay, napipintas ka di dagiti babalasan. Iti napanan yaw. Wanang kail. Nagsisiksida pa Ay na! Nagpupudaw da pa'y akap. Ay sus! Pinanawan mi dyan ni Tata ba daw? Imbag day dyan lakay tasan nga nervyos. Ha? Sinabat adagos dagiti nagpipintas a babae. Yay, ay simurot ka na kayo ni Pari Badong. Wanang kail. Kat no nakatartara kay. Kadigdigos na. Ay. Nagdigos ayamat. Linanaan nan sa lang tibok na. Iso nagsilang. Kadigdigos na. Kasanong nga mo akadigdigos na. Di mo ayan nakita. Inangot ko ti kilikili na. Katawan ang lit na. Naa! Ay, na yun, aya. Nagkapukan sa mat, di tatirsi na ni kagawad ko anan. Ay katwin napanak man nakiistorya kadagiti kukumarek. Naa. Anya man ang titapik. Ay, di man kumparim abadong. Simadot kanumanen. Mamati ka mat. Kat nakagagagat na dya kumparik. Simadot nga ruden. Ni Marito yang tinagistorya. Saan mo kit di apat yan? Ay kasaritak tuman. Intun makitak ni Pari Badaw. Iwan bagbaga ang manday jay akong pare. Nasaya at mo, taim may ka dito'y balay, Kapitan. Umay kuman bisita ni Pari Badong. Ay na, adda di taunag, Kapitan. Jak ammo tinagapuan na. Ay ba man, Pari? Bagbaga akman ni Pari Badaw. Wan man, Kapitan, bareng denggan na ka. Bagbagaam tasim madutan. Mabit laeng tayabak. Ay. Badong! Rumwar ka dita, tadda ni Kapitan. Badong! Bayamon, Mari. Adan sa mo tultulang na. Iso, di na mangag. Siya kaon, di mapan iti ayan na. Agsarita kami man. Apay ngay may kaparay. No may nakbagbagaan. Agawid kan, tasana ka dumgagking ka. Oray anya pa iti bagbagan. Kung naklaang met nga umay ka bagbagaan. Apay saan amayat dayjay. Ha? Kitway. Awan mo teraramida ka dagas paray. Apay puno anapan ka iji ayan dagiti nagpipintas ken siksi a babae. Paray. At dadita nito yan kaw. Ang mga numanggag na titungtungan ta paray. At ijerwar paray. Aya. Ay, wen pare, pudnaw. Napanak iya ang tinagpipinta sa babae. Ha? Nagpupudaw na siya. Nagpupudaw. Na. Iso nakaragraksak ka. Ay, kitwen mo ta pare. Kaano kan tumanan nga agsubli doon? Apay, kaya't mau nga mapanak manan niya pare. Una, umayak mo't pare. Hindi, umay ka. Una. Duwata alakay amapan. Ay, di mo ipagbagakin ni tuyang ko Naskin asaan na maamuan, pare. Ura ni Banang. Naskin, adi namat maamuan. Kahit kaano tangay amabay. Anya ngay, binagbagaam ni kumparim abadong. Una! Sus! Nagatidog nga ron dagiti pamagbagak. Kahit anya ngay ti kunana. Kuna na nga agsingsingpit ka no. Kuna kun kat. Sika at talaga tidenggen na.
Nasken lang adeng genak tanusaan ay sus amang ano anda maaramid ko asaan anasaya at nay. Nasaya at tamabagbagam ni kumparim Abadong. Ay, di nansamot ngamin amuti at aramiden na numaminsan. Ay, imbagak pa nga agagagat. Anya pa'y nga'y dagiti imbagam. Agsingsing pat. Nasaya at dagita nga imbagam ken kuana, inteng. Ay, ayan di ko araw. Apay abirukam? Ay, ibaon ko man asumakdo iti pagdigos ko intun bigat. Ay, idadangan nakto iti pagdigos ka. Ay, uray haklan abang aran anak ang akayat mo ti agdigos. Na. Wen, idadangan kanto. John, apay ngaglamlamang ka di tapuon ti akasya. Kwa, at nakita ka na pintas a chip. Inisuman nakit din. Inisuman nakagayam. Apay ngaglamlamang ka ngay. Mabainak namin, Chip. Chicks, kabayin mo. Unay ka magtay. Kastuyak na makakita iti chicks. Agnerbyusak. Kasano ka nga makaasawa no kasta? Ayan na nga, dayjay a chicks. Nakadayawn. Dayjay now. Miss! I love you! Itam lang ay pukaw. Nakadayawn. San na namang ngag? Ay, abanak man ni Uncle Kaw. Mapanak pa iti balay ta. Antay, karkar naman. Ita mampay, anagdigos ni Uncle Kaw. Bay amon, saan kalatan nga agtagtagari? Dansamot papanan na. Siguro Sa dino nga iti papanan na, antay. Ijay siguro barangay hall. Ay, maksayan mo't lang tinaangdod dito'y barangay tayaw. Apay, sa dino ti papanam, inteng. Iji barangay hula. Kasta unay ti panagsagaysay mo Na. Uray ka lamang likaw-likaw di tasangwanan ti Sarmeng. Apay, di mo kaya't anabagloak. Ay, yawat mo madya sapatos ka. Na, saan samat nga ije barangay hall ti papanam? Na. Ijay nga raud. Apay, ada sa bali apapanak. Ay, Nay, naka-spooting ka ba't pare? kitura si kamit. Naka-spooting ka. Oh. Padpada ta. Wala. Ay, niya nga tiyor orayin ta. Intan ijayan dagiti na pipinta sa babalasang. Uwan pare, sa bali ti pagnanta. Tapno awan makakita ka na ta. Ay, uwid Ay, narigatan. Amagan mo ada makakita. Ni badung ko, pimanaw manon ajak amaw no sa dinaw tinapanan na. Ay uray mo't ni inteng. Pimanaw. Ngam ko na namat amapan kano ije barangay hall. Kano naggapo ak ije barangay hall, mare. Katawan mo't ijay ni kapitan. Awan ijay? Awan, mare. Napanan na nga rod. Maray, saan nga taan nagkuyog da kapitan kan badung ka? Napanan ayan ni badung mo, mare. Day tatijak amaw. Awan ni Uncle ko dita balay ta. Amok Awan mo't iti barangay haul. Amok matlaang. Apay nga mo mamain. Nakita gam ida kinitata ba dong? Nagpaili da. Ay, inak ibaga dagos kani antay. Apay nga ibagam? Una, tangdanan nak ni antay. No ibagak no sa dino tinapanan ni Angkay. Ay, sus! Pututin ako na pare. Talaga ang naglalapsat na giti babae dito'y. Kunak to, magking ka pare kay. Ay da. Hindi pa'y kumagaimay ta dito'y. Kit oray inaldawin ta na. Di umay dito ito kayan mo pare. Ay, saan ba't at 60 bakit kita ko? Ay, bakit sabot tayo? Agura ka, naperdin sa mutan ti madak. Ay, sus. Ay, wait. Bakit anagadaw ti kuretretiro pa na? Puraw, dagiti buhok na ba't pare? Sus, hindi ba nang nagdapare? Kasano na surutan na kayanta? Wait! Ay, banang dumaw. Ay, sus. Wait, kunak! Ay, Awan ti ano asa,
wait! Di ka pa'y bumangon di taba daw. Kaya't mo tagong utak man. Yunay ka magtentuyang. Kita manakasukata ka na mapanadya trabaho. Nasayat mo. Ay, may layat-layat dahi ta binalsig Amaw, no anya ti aramidak dito'y binalsig, no di ka mapanagtrabaho. Badaw. Ipang orko kan ka! Ay na, tatabadong. Nasken akanayon ka nga aggagat. Tapno adda pagbyagyo kinina na to yan. Ala sigay! Ditong tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat. Aggatangak iti kamuti kan abwa. Ada mulan. Awan ti mulak. Ngam adda mula ti karubak. Ay no, kayat mo. Aggatang ka iti kabildatan ta. Gatangak mat kanyam. Ay, sige Pagtulagan ta, numano ti pirkilaw. Areglado. Gatangam iti iti medyo nalaka. Kat ilakok tumat kan ka. No adda lakit di 5 pisos aganan siya iti tunggal kilaw. Mayatay. Ay, wala. Orayak iti tsindaan. Una, masapa akto nga umay. Jay awan pa'y unay tao. Tapno nalakati agi karga kan agdis karga. Sige nga raud. Masapa akto matinton bigat. Malantay unang gail. Nagdangamin papanak. Papanam kat rumabiin. Apay adamanan haranaem. Saan ko pa'y amasango ti agarana? Didak tumot lang kahit dagita babae. Kasano ngay akayat da ka? Alang-alang mo ti panagaram mo. No makita danto nga doon ti kwartak. Mabalin akayat daktaon. Ha! Pagkuna nga, kayat da ka no adda kwartam. Iso nga ron da padasag ti madaan iti adu a kwarta. Ay! Tapno adda ipalastog ko kadag iti babae amadi kanya. Kayat mo nga raw. Kayatan nakatimay sa ababaay. Gapo iti takwar. Sinalbag kit de. Ha! Sana may spilling ti kayat dagita babae. Ay, saan namin? Apay nga sakit. Awan mat unay kwarta kat kinayat nak di antim. Kasta ka de. Apay ngay. Nakalimut na ti daduma kamutay. Sino ngay tinangkalay? Wen nga raw. Apay ngay. Tinakaw damot nga agpaysawn. Ay, madiday tuwin Masapul ang matakwatak no asino tinangkali ti kamutay. Kasano nga iti panang takwat na. Dayta ti panunutak no kasanaw. Adda nakita katugot kay ti motor iti dalan. Saan nga tangay kargada iti motor tinalada kamutay? Ay, wine. At damot nakita. Ngam tricycle samag. Tanong motor. May sa apilid la kumatitugaw. Angam saan naginabay Ay mapanak man ka di parenteng. Iyuman ko day tay. rumbang lang. Nagluko kat tinang takaw iti kamutitan. Ay, imbag man tada nagatang mga kamote. Shit. Siyak pa iti kunam. Nalaing da iti achip tanaw. Ay, katimbangan tangaraw din ata bayad yakon. Mani-maninday tao Nabita pagsapulan iti kwarta hanggang tayo agpasada. Ada maalakmanan inton bigat. Shit. Ay, arigla daw. Basta masapatamanin na. Sige. Ngam aba ko mamanan. Saan nga kamote ta, i-deliver ko pa'y dagita oy. Ay katwan Adu kat tinakita ka kamuti kan abada. Kamote kan abada.
Saan mo nga mula dagitoy? Ay, kwa, Renato. Ginahatang ko iti akin mula, ti kaya't ko asaway. Ha? Ay, bakit paray? Kasla umasok meten tila payag ken agong mo ken matam. Si ka mamati matakawan iti mula na pare. Apay, di ka masunod. Na, adda ka di tinakaw da amulam, pare ko. Adda, di ka mutik. Kamuti! Nalawatin nalada. Ay, my goodness, my shoes, my head. Sino nga tinang takaw? No amok tinang takaw. Pabayadak king kwa na. Tapno di marwam. Saan ko magarog nga mo pare? Asino nga itati pagbayadan tayaw. Kahit saan mo nga ron nga amo ako nam. Bili nam dagiti tanod mo. Tagbantay na pare. Anya nga iti sirbi dagiti tanod? Arkos ka dilain? Sanit! Di dala matsambaan mo dati ng takaw iti kamutim. Inunaanda kami kit din tagtatakaw. Kinali dati kamuti may. Nalawa ka diti kinali da, Maray. Ay nalawa amaray. No kumakinandala ang ti kinali da. Sumagmamanula nga po aw. Saan magtaadaw? Inla ko dalaki day. Ay, nagalasan. Agtakaw da, iti ilako da. Ngam, asino ngay nga tadagita, Maray? Kasanungay nga amumi maray. Adaya agpakada nga agtatakaw. Tapno amumi no asinaw. Masapol nga rod nga aggunay manen dagiti tanod no kasta. Ha? Surun ko no asino man day kang agtatakaw. Sigurado nga ibilin ni Kapitan di panagronda dagiti tanod. Kwaraw. Natakaw ti kamuti ni Paribadong. Iso nga idaulam dagiti nasiglat kan maingal aman nakigubat mo. Ay, isti kadwam atanod. Sige, ibaga kadakwada nga grunda kami ti kalsada. Ibaga, no sa dino ti pagrundaan da. Sagdudwa ti agkuyog Dua ijay pagsarkan na kalsada. Dua ijay daya. Dua ijay laod. Dua mat ijay amyanan. Ureg may sakit di abagatan. Ha? Apay, di ka mabutang agmaymaysa? Naturida kang gal. Ripugak dagitang agtatakaw. Kasta ati ka anak chip tanaw. Imala kanyak anaturad ka na sigla. Ship! Adumatoy abra. Ay, sa bagay, husto ta, adumat tinag-order kanyak ti abra. Ay, no ka na yung nakasnawi. Mayat ti dagsan ti bulsa. Ay, una. Agbukswagon ti bulsa ko nata. Gaputado ti karga na. Baglakit din ta, adu ti magatgatang mo di kabildatan, ship. Dahil ti pang kita manalaing at adumiskartay, Rinataw. Mamatiak nga nalayang ka. Ada ka di pa'y maalak no bigyat? Aging ga di maibus ti mula ti aking mula. At dalat ta maalam. Nasaya tapno, at dalat ta ma-deliver ko iteso kaya. Sige. Masapat amanan nga kita yung bigat. Kunak man no nagrunda na kiti tanod ni Derabe paray. Nagrunda damay. Apay makapungtot ka manan. Ang mga manutukak ti rinundaan da. Anya? Natakaw manan dagiti apak paray. Kano imbaga, sagdudua da iti pagrundaan. Do ijay daya, amyanan, kanlaod, kahit nimot ko arog ijay abagatan. Apay anya pa'y lati makunam dita ngay paray. Tangad, dagita tanod mo. Tangad? Apay, natakawan ka lata? Ang mga manutanod mo laeng, dagtatakaw. Ha? Ay, surod kon. Awad serpida, tanod. Ay, nasingpet dagiti. Tanod ko paray. Awan pa'y nadama ko at tinakawan da dito'y kabildatan. Apay nga ron na natakawan na ngay. Agasan pa'y titinakaw da ngay. Bumsog ko matitsanda tinagtakaw. Ay, makapasuron dagitang agtatakaw. Natakawan kayo kadimanan, Maray. Wan maray. Aba mo titinakaw da. Kuna ni Kapitan anagrunda da. Natakawan kami malata. Inla ko da siguro at itinakaw da. Taadaw. Ay, unay kat lang arudan. Uray, kumano da itay si daun dala ang ti alaan da. Kasano nga taaya ang maamuan no asinaw.
Addan tulatapan nakaduktal no asino, maray. Ay makapasuron at talaga. Awan pa'y nalako may. Day takit din agtatakaw tinaglakaw. Ay, nagturip man no asino dagita. Katuturudan maray. Aglakaw iti saan na amula. At nagpakasar agayam kaw. No kayat mo, awisan ka pare ba daw? Let's go. Ay, no pumanawa di daw eh. Ad-adan ngay busin dati mula ka kamuti kan aba. Ha? Ay, sino nga taaya dahi ta nga agal alamit mo no agtaktakaw. Ay, dahi ta nga ron ti pakasurunak pare. At datugaw ti tricycle nga agturong ijay. Saan nga ta nga ilugan da? Nagadon nga, no inlugan da pa iti tricycle. Isa bay. Umay ka, tainta kitain pare. Nalawa nga minti minulakay. Ay, mapantaman nga rin. Kitaan taman ti bagbagam amulam. Kain ti tugot ti tricycle. Way, ninta pare. Ang mga naibagam nga gululbudan. Makita ti tugot ti tricycle pare. Numutor ko na. May sa ti dalan ti pilay. Saan may? Ta nagsinumbangir may? Oo nga ano. Tricycle lakit di dayta. Ay. Mga sino nga ta? Sinalbag day ta tatakaw. Ay, kwa, intapay man aglinaw, ijay sirok ti kayo, ta agpanunot ta, no kasanuta maduktalan paray. Mala, inta karot paray. Kay, nalalaingkit din day ta ngagtatakaw ng iti siya. Kapitan! Ang mga numaibos adipay na duktalan, no sino ti agtatakaw? Ay, sus! Aramatak itate kinaalibtak ti ado nga utak ko! Nanatuyang, kasla damot parikot mo. Ay, maburibor ti ulo. Tanatakawan kami manun iti aba. Kakahasi kami ang nagmula. Sa balay, ti mairan ranaw. Nagrundamot dagiti tanod, nga mapay ngay. Kunapay kat ni badong kaw, nga amangan no tanod mutla ang tagtatakaw. Saan mo't siguro marami ti tanod dayta, nana? Amo pa yan, violet. Kasla uray siya kat mamatiak, amay sa kadagiti tanod ti akin aramay. Ay, hindi ka mapabasol, lukas taman ti pamatim, nana. Ngam siyak, kasla imposible amay sa kadagiti tanod. Kasano nga main, kat ibagada ang nagrundada. Apay nga dalat tamot natakaw. Ay, andan na panunod ko apabuspusan pa rin. Tapno maamuan ta, no asino tagal ala iti mulam. Ibaga madago sila paray. Aramidan tan, no nyaman day ta. Ay, no maaramid ta na panunod ka. Ay, mapanta iti ibagbagang akasaran Ibaga mo na, no niya day ta na panunod mo paray. Ay, ada pala kan barita iti kalapo mo. Ha? Ay, ada mo paray. Anya taramidan ta iti palakin barita ya. Ay, mga ramid ta iti dakil apalabog di tadalan. Ay, no tao ti magna. Saan naman anaw ta nalagan ti taaw. Ang do tricycle. Ay, sigurado amayabot. Kaya't mo asawain dakil nga abot paray. Ay, kanta iti pinisi akawayan. Panakadaplak na. Gaburan tamot iti basit adaga nga daruot na. Tapno saan amadlaw palabog. No tao nga paiso ti magna. Saan na mayabot? Ta pinisi akawayan ti taplat na. Oo. Ang no tricycle. Sigurado amayabot. Neng, ayan ngay niyang Kyle. Awan mo't dito'y barangay haul kagawad. Nagkuyog da ka ni tatambadong, mapanda ije kasaran. Ha? Pati ni Tata Badang, napan. Ay, wan. Nice. Naa. Nga mapay amaragsakan ka, di imbagak akadwa na ni Kabadong. Ay, saan mo't kagawad? At dala na lagip ka, iso anaragsa ka na. Anya kumaday ta na lagip mo. At dangamin pagkwartahan manan. Anya kumaday tangay. Tapno amok mat. Barang adamot kwartak Para lang ka dagiti lalaki day tao, kagawad. Up. Anday na. Naikargak namin ang dagiti sa ako iti tricycle. Inakaon. Up.
Sakaya akong tricycle ka. Oh. Up. Up. Nanay. Apa ngay? Bumabamot ang tricycle ka. Mati na ka! Apa ngay? Naiabot ti tricycle ka. Anay ka. Naibit ti saka. Sak makaikat di tayo naibit ti saka. Tulaw! Asidagtan iti palabog pare. Nay, makitam ka niti makikitak pare. Ha? Adan sa nayabot Ay, darasin ta. Ay, lood na makita ka daw. Gaburakan. Tapos gunggunan na. Ay, saan ba Pagaburan ngay. Ay, multaan kun pagbayadam lang saan agaburan? Ha? Sika? Ay, tanod ka pa'y mga rag-warag. Ha? Tulungan na kang guys. Naibit Ay, sinalbag ka. Inton kan, ginaburan ka din. Ay, kwa. Sana. Ay, tulungan ta pa'y paray. Ay, mangan met noon at mapasama ka ni Kwarong akaanak ka. Ay, sus. Tulungan da. Pakawanan dak tata ba daw? Saan ko nga ulitin? Bayada kami na tinakaw-kaw. Basta tulungan dak ta marigata na kaon. Pakawanan dak. Ay, kwarog! Titanod, iso kumat ipagwadan. Saan ket nga agtakaw? Ala sige! Dinon tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Ayaman kami iting kay panagdangan.